ita-nia intensaun no pontuan ne'e to'o agora amu para Hakmatek ita reza. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Aman Maromak, agradese ba Ita-Boot. Ita hili datang Santo António de Lisboa, tinan atus ualu liubá. Mai hamutuk ho ami iha Timor-Leste, iha Brasil, iha Costa Sul, tinan 10. Atu grasa no salvasaun ida-ne'e bele moos ba Timor laran tomak. Ohin, husi sul ba iha norte, kapitál nasaun, Santo António de Lisboa. Tan Ita-Boot mak ema barak hetan laran metin iha sabedoria. Tau matan husi sadia ema sira ne'ebé mai hakbesik Ita-Boot. Liuliu ita tan oan sira husi parókia Alas nian ne'ebé mai hamutuk iha Sentru Pastorál Sagrado Coração de Jesus Besusu. Hamerus oioin ne'ebé mosu hasoru sira-nia isin no klamar. Santo António, tan Ita mak ema maksalak wa'in, ema sira bele la'o sala fila fali hodi na'in hetan hikas sira-nia laran hakmatek. Rona ita ema sira-ne'e ninia harohan. Sira ida-idak nia intensaun. Foin-sa'e sira, ki'ikoan sira, família-família sira, ami-nia autoridade lokál sira, kultura nian, estadu nian, no igreja nian. Ne'ebé hasa'e orasaun hodi harohan ba Na'in Laran Luak, atu haraik tulun ba sira-nia maluk no sira-nia maun-alin sira ne'ebé iha foho. Santo António de Lisboa, tulun família sira, labarik sira, estudante sira, foin-sa'e sira. Haree grasa no rohan di'ak, futuru di'ak ba sira. Sira ne'ebé iha nesesidade espesiál. Kbiit-laek sira, moras sira, no sira ne'ebé iha kadeia. Santo António harohan ba Na'in atu tulun sira hetan uma ne'ebé dignu. Ba sira ne'ebé uma-laek. Tulun ba sira ne'ebé buka servisu. Joven sira ne'ebé iha ne'e. No joven sira ne'ebé oras ne'e iha rai-liur, iha Koreia, Austrália no Irlándia no iha fatin seluk-seluk. Joven sira lubuk ida sei iha ne'e. Het atu ita tulun sira. Joven sira hakarak hetan prosesu ne'ebé, parseiru ne'ebé di'ak tuir Ita-Boot nia hakarak atu forma sira-nia família. Tulun mós ba ukun-na'in sira hetan kbiit Espíritu Santu atu bele hasoru situasaun oioin sira, situasaun difisil, lori ita povu ne'ebé ita fiar ba sira atu lori ba moris di'ak. Tulun sira bele ukun ho domin povu tomak ba moris di'ak no moris santu. Tulun ema tomak atu bele moris iha dame no pás nia laran, hodi dezenvolve nia an, nia família, nia rain, no nia nasaun Timor-Leste, no mundu, no sei lori ba lalehan. Tulun ema hotu ne'ebé hetan susesu no to'o nia mehi sira. Atu susesu mós iha negósiu sira, iha to'os no natar sira. Proteje ema hotu nia moris no nia viajen iha mundu ne'e. Atu hetan fali sasán sira ne'ebé lakon, liuliu sira-nia klamar. Tulun ema hotu ne'ebé fiar no fó saúde di'ak ba sira ne'ebé moras. No atu sira bele hetan moris di'ak. Haraik grasa isin-di'ak vida naruk ba sira, atu hetan rahun di'ak nafatin. Santo António de Lisboa, harohan mai ami. Santo António de Lisboa, harohan mai ami. Santo António de Lisboa. Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus. Temos confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus. Nós temos confiança em vós. Atensaun husu ba sarani hotu-hotu atu hakne'ak. Bensaun, bensaun ida-ne'e. Fó liuhusi Santo António ninia liman-rohan. Ne'ebé nia isin rasik nia liman ne'e duni mak iha ne'e. Nia mak hasantu ita-boot sira. Tuirmai, ida-idak iha intensaun ruma. Imi-nia intensaun sira sei bá to'o iha Dili mak loke hodi harohan iha loron sia nia laran. No imi iha ne'e hodi akompaña mós reza Hahuru 4 to'o dia Ambil dia ke Fatih, kira lau. Fó-hatene ba baskulante tolu ne'e ho bis, atu bele tula hahán no bee, ne'ebé ita-nia maluk sarani sira iha Sentru Parokiál Oesusu ne'ebé prepara hela ona. Tau de'it, tau de'it liu, tau de'it liu. Tau la. Ita kontinua ho viajen ho prosisaun relíkia Santo António nian. Bis, hola tersu ho be, livru oan ne'e, hodi mai forma. Tau de'it, tau de'it. Ita-nia orasaun ohin hotu. Ita-nia, tau de'it. La'o dixiplina, mai forma. Tau de'it. Forma. Zélia la mai. Tama Timor Post ya.